الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عقيدة зыхэтыр Аллахь Таалэм и сыфэтхэра, Аллахьым и сыфэт Къурӏэным къыщыкӏуэ, суннэтым къыщыкӏуэхэра, ахэр ди фӏэщ хъун зэрыхуейр, итӏанэ ашарийхэм зэрыжаӏам ещхьу ашаритхэм блы, блы къудей фӏэкӏа мыхъуу щыткъым, атӏэ нэхъыбэ зэрыхъур къэкӏуэну мыбы. Аллахь Таалэм сыфэту нэхъыбэ зэриӏэр. Е мыдрей джэхьмие, муӏтэзилэ жыхуаӏэхэм хуэдэу Аллахьым сыфэт иӏыххэкъым, атӏэ нэгъуэщӏу ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жызыӏахэм епхэнжу, ауэдэу зэрыщымытыр къакӏуэра мыбы. Сыфэтхэм щыщу псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахьым щӏэныгъэ зэриӏэр, щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъ, зэрищӏэр, ар сыфэтхэм щыщ. Абы деджа ара? Мис Аятул Курсийм къыхэхуа, нэгъуэщӏ аятхэм къыхэхуа. Ауэдэ къабзэу Аллахьым псори зэрызэхихыр, псори зэрилъагъур, ар сыфэтхэм щыщ. Абы деджа ара? Ауэ итӏанэкӏи ар щхьэхуэу къещтэ абыжми, Аллахьым зэрызэхихыр, Аллахьым зэрилъагъур, жери абыкӏэ къыщӏедзэ. Абы и дэлилыр икӏи. Абы и дэлилыр Къурӏэным щыщу куэд къыпхуэхьыну. Я нэхъ щапхъэ белджылыуэ щытыр Лейсэ камитhlихи шей уэ хуа ссамиул басир жыхуиӏэ аятра. Абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, абы псори зэхех, псори елъагъу жыхуиӏэ аятра. Ар дэнэ зыхэту щытатэр? Аш-Шура сурэм хэту щыта. Псори зэхех, псори елъагъу. Ар жимыӏэ ипэкӏэ Аллахь Таалэм абы хуэдэ зыри щыӏэкъым жимыӏэ ипэкӏэ, ипэ къиху аятым укъеджэжу щытмэ, мис модэ къокӏуэ. Уафэхэри щӏылъэри къигъэщӏащ. Уафэхэри щӏылъэри къигъэщӏа. Фэ езым къыфхигъэщӏыкӏыжри щхьэгъусэ фхуищӏащ. Фэ езым къыфхэкӏыжауэ фэ фщыщу щхьэгъусэ фхуищӏа. ӏэщ хэкӏми, ӏэщми, ӏэщри ауэдэу ищӏащ, щхьэгъусэ иӏэу. Тӏурытӏу. Мис ар жиӏэри, итӏанэ, абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, абы псори зэхех, псори елъагъу, жери адэкӏэ къыпещэ. Ибн Катир, а щӏэныгъэлӏышхуэм сыт жиӏэ мы аятыр зэпкърихыжу? А зэщхьэгъусэхэр къэзыгъэщӏам хуэдэ зыри щыӏэкъым. А зэщхьэгъусэхэр къэзыгъэщӏам хуэдэ зыри щыӏэкъым. Зэщхьэгъусэ жыхуиӏэр ар цӏыхухъу ирехъу, ар мыдрей псэущхьэхэр ирехъу. Зыри щыӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэращ. Ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэращ. Ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэра. Ар мыдрейхэм хуэдэу тӏууэ зиугуэш. Псори зэхех, псори елъагъу. Абы теухуауэ хьэдис гуэри щыӏэ. Аллахь Таалэм псори зэрилъагъуу и И щыхьэт хуэдэу жиӏэу. Хьэдисыр и мыхьэнэкӏэ къэтӏуэтэжынщи, хъумпӏэцӏэдж фӏыцӏэр жэщ кӏыфӏ дыдэм мывэ фӏыцӏэм тесу елъагъу, зэрытес Алыхь Таалэ. Уеблэмэ, а хъумпӏэцӏэджым и кӏуэцӏкӏэ лъынтхуэ илъхэри, итхэри елъагъу. А лъынтхуэм щызекӏуэ лъы ирехъу, шын ирехъу, ахэри елъагъу. Зыри щыбзыщӏакъым, зыри щыгъэпщкӏуакъым Алыхь Таалэ. А иджыпсту къыжытӏа аятым ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏ Аш-Шэукани зэхэфхакъым абы и цӏэр. Тэфсир зыщӏхэм ящыщщ Аш-Шэукани. Тэфсир зыщӏахэм. Йемен къэралыгъуэм щыщ. Езыт. Мы аят лъапӏэр пэж дыдэу къызыгурыӏуам, мы аят лъапӏэр пэж дыдэу къызыгурыӏуа, абы фӏыуэ хэгупсысыхьа. Сыфэтхэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ гуэр къэхъуу щытмэ, Мис абы и гъуэгу захуэр кърегъэлъагъу, жи аят. Ауэдэ цӏыху. Ар къызэригъэлъагъури зэфӏэтхауэ щыта дэ. Нэхъ кӏэщӏу дыхун абы и псалъэри къызэригъэлъагъуэр зыри, зыри щыӏыххэкъым Алыхь Таалэм хуэдэ. Жыбори, псори ӏубогъэкӏуэт, а ещхь хуэдэ, сытхэр ӏубогъэкӏуэтри. Ауэдэу щыт пэтрэ итӏани зэхех, итӏани елъагъу, жыбори, аргуэру зыгуэр иӏэу жыбоӏэ, зыгуэр иӏэу жыбоӏэ. Зыми емыщхь пэтрэ, зыми хуэмыдэ пэтрэ, мыри иӏэщ жыбоӏэ. Ауэ зэриӏэр дауэдэу? Езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, езым къызэрезэгъыжым хуэдэу. Аращи, Ахьлу Суннэ уал Джамаа икӏи ирагъэлеяӏым, икӏи ягъэлэлаӏым, икӏи ирагъэлеяӏым, икӏи ягъэлэлаӏым. Атӏэ, езыгъэлеяхэр хэт? Абы хуэдэ гуэр щыӏэщ жызыӏахэм ирагъэлея. Ахьлу Суннэ уал Джамаа щыӏэкъым, абы хуэдэ зыри жаӏэ. Зыгъэлэлахэр хэт? Зыри иӏыххэкъым. Ахэми ирагъэлея зы лъэныкъуэкӏэ. Зыри иӏыххэкъым жызыӏахэми хуэмыдэу хьэуэ иӏэщ. Мис дауэ зэримыӏэр? Алыхьым зы аятым и кӏуэцӏым иту къокӏуэ. Мори морикӏ. Иӏэкъым, дауэ зэрыжыпӏэнур? Зэхех, елъагъу, жери къытокӏуэ. Иджыри зы аят Къурӏэным щыщу Ан-Ниса сурэм тхущӏрэ еянэ аят. Абыи къыхощ Алыхь Таалэм псори зэхех, псори елъагъу жиӏэ. Теплъыжын абы. Псори зэхихыр хуэдэ псалъэ Алыхьым и цӏэхэм щыщу. Ас-Самиӏ жиӏэра? Псори елъагъуркӏэ Аль-Басир. Сытми мы аятитӏым къыхэтхыну дызыхуейр Алыхьым зэрызэхихыр, зэрилъагъур, ауэдэ сыфэт зэриӏэр, ар тщӏэну дыхуейуэра. Иджы дыкъокӏуэ нэгъуэщӏ сыфэтхэм. Машиӏэ, ирадэ жиӏэр Алыхьым и сыфэту зэрыщыт. Машиӏэ е ирадэ, тӏуми зыпэгъунэгъущ абы къарыкӏыр. Хуеин, зыгуэр мурад ищӏын, жиӏэра. Алыхьыр хуеин зыгуэрым, е хуэмеин, зы мурад гуэр ищӏын е имыщӏын. Мис ауэдэ сыфэт, ауэдэ теплъэ Алыхьым зэриӏэ. Дэнэ ауэдэ Къурӏэным къыздыхэщ? Алыхьыр зыгуэрым хуейуэ е зыгуэр иухауэ. Мис Аль-Кахф сурэм укъыщеджэкӏэ хадэ, хадэр зей жери абы и хъыбарыр. Абы унэсу щытмэ, мис модэ зым адрейм зыхуегъазэ жеӏэ. А уи хадэм ущихьам щыгъуэ, уи хадэм ущихьам щыгъуэ, ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах жыпӏам хъунтэӏэ, жери. Ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах жыпӏам хъунутэӏэ. Дызыхуейр сыт хуэдэ псалъэра? Ма ша Аллахра, Аллахьым иухар, жиӏэра, Аллахьыр зыхуеяр, жиӏэра. Мис аятым къыхощ Аллахьыр зыгуэр зэрыхуейр е зэриухыр. Ма ша Аллах жиӏэн сыт къикӏыр? Аллахьыр зыхуеям еплъыт, жиӏэра. Е Аллахьым щыӏэну мурад ищӏа, иухам еплъыт, жиӏэу дура, бгъэщӏагъуэ хуэдэу. Нэра щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр зыгуэр бгъэщӏэгъуа иужькӏэ, Ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах. Жыӏэ, жыӏэ. Ар жыпӏэмэ, мыдрей нэ жыхуаӏэр, нэ техуэн жиӏэ, абы къелынущ. Ма ша Аллахым зэфӏэкӏ. Зэфӏокӏ абыкӏи, ауэ мыдрейр къыпытмэ, аятым къызэрыкӏуэм хуэдэу нэхъ дахэ хъуну. Нэр хьэкъ жери къыщыкӏуа хьэдис. Нэ техуэныр хьэкъ жери. Щыӏэ нэ теху, зыби пхуэмыхьыжыну. Аращи, ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах. Ла къууэтэ илла биллах сыт къикӏыр? Зыми къару иӏэкъым. Къару иӏэкъым Аллахьым къримыту, Аллахьыр къыдэмыӏэпыкъуу, Аллахьым къримыгъэхъулӏэу жиӏэра. Сытми ма шаӏэ, шаӏэ, машиӏэ жыхуиӏэр сыфэтхэм щыщ. Иджыри зы аят, аятыр Бакъэрэ сурэм щыщ. Аят аль-Курсим ипэ къихуэу къокӏуэм. Уалау шаӏэ Аллаху мэкътэтэлу. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэнтэкъым ахэр. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэнтэкъым. Уалакин Аллаха ефӏалу ма юрид. Ауэ Аллахьым езым езыр зыхуейр ещӏ, езыр зыхуейр ещӏ. Абдежым дей зэзэуэнтэкъым жыхуиӏэр Аллахь Тэхьэлэ топсэлъыхь абдежым дей модэ лӏыкӏуэ дгъэкӏуа, модэ лӏыкӏуэхэр дгъэкӏуа. Стэщ итӏанэ абы иужькӏэ абы я лъэпкъыу абыхэм къащӏэнахэр зэзэуэжу къызыхэнащ, зэзэуэжу къызыхэна. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэжынтэкъым, ауэ Аллахьыр езыр зыхуейр ещӏ. Зэуэдэ. Сытми дэ дызыхуейр Аллахьыр хуеин жыхуиӏэ сыфэтыр ар зэриӏэр, ар зэрыбгъэдэлъ. Иджыри зы аят Аллахьыр хуеин жыхуиӏэр къыхэщ. ӏэщ, ӏэщхэкӏыр фи хьэлэлщ, жиӏэ. ӏэщхэкӏыр фи хьэлэл. Къурӏэным хъунукъым къыздыбжиӏэм къыщынэмыщӏащ. Мыр хьэлэлкъым къыздыбжиӏэм къыщынэмыщӏащ. Итӏанэ аргуэру щӏегъури хьэж щӏыну ихьрам фиту фымыщакӏуэми, абдежым дей ухуиту. Зыгуэр къэбущэкӏуну ухуит. Мис ахэр къыщынэмыщӏа адрей фи хьэлэлщ. Акӏэ пещэри, Инна Аллаха яхькуму ма юрид. Аллахьым езым зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Аллахьыр езыр зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Езыра хьэлэлми хьэрэмми зэхэзыгъэкӏ. Хьэрэм жиӏамэ хьэрэм, хьэлэл жиӏамэ хьэлэл. Аятыр къыщӏехам и щхьэусыгъуэхэм щыщу сэ сигу къэкӏыжыр иджысту мушрикхэм, Аллахьым а гъусэ хуэзыщӏу щыӏахэм дыхьэшхэн хуэдэу жызыӏа къахэкӏат абыхэм. Дауэ ар? Аллахьым иукӏар хьэрэму, цӏыхум иукӏар хьэлэлу жари. Къыгурыӏуа? Аллахьым иукӏар псалъэм и хьэтыркӏэ кърагъэкӏыр зыщӏыпӏэ къехуэхури зыгуэуда е езыр-езыру лӏа. Зыуэдэ хьэрэм. Мыдрей цӏыхум къиубыду езым фӏигъэжар хьэлэлу. Ар дауэ, жари, мис ар дыхьэшхэн хуэдэу. Ауэ ар акъылкӏэ егупсысу щытми, зыри гъэщӏэгъуэнкъым абы жаӏа. Ауэ а къомым хэмыту дауэдэ жэуап зэрырита? Инна Аллаха яхькуму ма юрид. Аллахьыр зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Аллахьыр зэрыхуейра, фэ фызэрыхуейра, фэ зэрыжыфӏэра. Тӏэм хьэкӏ. Сытми къыхэдгъэщыну дызыхуейр, мис а машиӏэ, ирадэ, жыхуиӏэрат, ахэр къыхощ мы аятитӏым. Уеблэмэ аят, аятитӏ зэраӏэ тӏу тха. Иужьрейр ар сурэ зыбжанэм хэтщ, мыбдежым дей къэтхьар Маидэ, Маидэ сурэм хэт и пэублэхэм дей. Иджыри зы аят тхын Аллахьыр хуей теухуауэ. Аль-Ан'ам сурэм щэрэ тӏощӏрэ Аль-Ан'ам сурэм щэрэ тӏощӏрэ етхуанэ аят. Аллахьым иузэщӏыну зыхуейм и гур ислъамым къыхузэӏуех. И гур ислъамым къыхузэӏуех. Иузэщӏыну хуейм и гур ислъамым къыхузэӏуех. Игъэгъуэщэну хуейм и гур зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ, зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ. Уафэм дэкӏуеигъуейурэ дэкӏуейм ещхь. Уафэм дэкӏуеигъуейурэ дэкӏуейм ещхь. Мис мыбы къыхощ Алыхьыр зыхуейр. Тӏо, тӏо къытрегъэзэж. Зыхуейр, зыхуейр жери. Аятым теухуауэ и тэфсир сытхэм ехьэлӏауэ кӏыхьлӏыхь зедгъэщӏынкъым, мыдауикӏ фэри феджа къыщӏэкӏын ар. Ар зригъэщхьам Алыхь Тэхьэлэм игъэгъуэщэну, иузэщӏыну хуэмейм и гур зэхуэшауэ ещӏ. Зригъэщхьи сыт уафэм дэкӏуейм, цӏыхур лъагапӏэм щыдэкӏуейм и дей и гур нэхъ зэхуишу, нэхъ гузавэу зэщэрэ и бэуэкӏэри нэхъ кӏэщӏ хъууэ ауэдэ мэхъу. Ара? Мис абы ирегъэщхь а иманыр щимылъым и дей. Сытми дэ дызыхуейр иджысту а хуей, Алыхьыр хуеймэ еузэщӏ, хуеймэ треш гъуэгум жиӏэра. Итӏанэ мыбдежым деж жытӏэну дыхуей. Алыхьым и хуеиныгъэр, ирадэ жиӏэр тӏууэ ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Алыхьым и хуеиныгъэр, а ирадэр тӏууэ ягуэш. А тӏур зэхэдзауэ къыбгурыӏуэн хуей. Аль-Къэдэр ӏуэхури къыбгурыӏуэн папщӏэ. Ар къыбгурымыӏуауэ мыдрейри къыбгурыӏуэну. Зыр, япэрей ӏыхьэр лӏо жаӏэр. Ирадэ кэуние къэдэрие жаӏэ. Яни къэдэрым ехьэлӏауэ Алыхьым и хуеиныгъэ. Нэгъуэщӏи мэшиӏэкӏэ йоджэ ауэдэ ирадэ. Мэшиӏэ. Щапхъэ къэтхьын. Алыхь Тэхьэлэм Къурӏэным щыжиӏэ. Алыхьым зыгуэрым, яни зы гуп гуэрым ӏей ярищӏэну е къахуигъэкӏуэну хуеймэ, хуеймэ, абы езыгъэгъэзэжын зыри щыӏэкъым. Ар Ар-Рагьд сурэм 24 аят. Зэдежым де Алыхьыр хуеймэ, езыгъэгъэзэжын щыӏэкъым жиӏэр, мис ар хеубыдэ абы. А къэдэр ӏуэхущ ар. Яни зыри пхузэхъуэкӏыну, зыри пхухэлъхьэну. Абы и щапхъэ нетӏэ къэтхьа аят. Алыхьым игъэгъуэщэну хуейм и гур зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ жиӏэ, абы икӏи уи ӏуэху пхухэлъхьэну, абы щымэ Алыхьым иуха апхуэдэу икӏи. Ар ирада кэуние къэдэрие жиӏэра. Етӏуанэр, ирада диние шэрӏие жаӏэ. Ирада диние шэрӏие. Диным ехьэлӏауэ, шэриӏэтым ехьэлӏауэ Алыхьым, Алыхьыр зыхуей, диным теухуауэ, шэриӏэтым теухуауэ Алыхьыр зыхуей. Мыр япэрейм Сытым теухуауэ зыхуей? Мы дунейм и зэхэтыкӏэ, и зегъэкӏуэкӏэм теухуауэ. Къэдэр ӏуэху. Мыр езы диным ипкъ иткӏэ. Абы и щапхъэ. Уаллаху юриду ан ятуба алейкум. Алыхьыр хуей тэубэ къывигъэхьыжыну е фи тэубэр къабыл ищӏыну. Дымуэду жыпӏэ хъуну. Абдежым де Алыхьыр хуейщ, жиӏэ. Дауэ къикӏыр? Фӏэфӏщ жиӏэура, фӏыуэ елъагъу жиӏэура. Модрей хуейм ещхькъым ар. Къэгъазэ имыӏэу, ӏэмал имыӏэу къэхъун хуейуэ щыткъым. Атӏэ, къэхъункӏэ хъун, къэмыхъункӏэ хъун, цӏыхур едэӏуэнкӏэ хъун, емыдэӏуэнкӏэ хъун. Къыбгурыӏуа? Аращи, псалъэр ар дыдэра щхьэкӏэ, хуей псалъэр мобдей, мыбдей а зыра пэтрэ зырыз къарокӏ, зэмыщхь. Иджыри зы щапхъэ, Алыхьыр хуейкъым фи диным хьэлъагъэ хилъхьэнущ. Атӏэ хуейщ фигъэкъэбзэнущ. А динымкӏэ фигъэкъэбзэну хуейуэра? Къывгурыӏуа? Иджы а тӏур зэхэдзын щхьа зы бгъэмкӏэ пхузэхэдзынущ, жери къехь щӏэныгъэлӏ Аль-Фэузан. Жиӏэ сыт? Ирада кэуниер, ирада кэуниер, яни къэдэрым ехьэлӏа дунейм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэм ехьэлӏауэ щыт ирадэр. Алыхьым фӏыуэ илъагъуу фӏэфӏу щытынкӏэ хъунщ а ӏуэхугъуэр. Фӏэмыфӏу щытынкӏэ хъун а ӏуэхугъуэр. Мы дунейм езым иухауэ хуейуэ къэхъу, ауэ а зыхуей дыдэри Алыхьым фӏыуэ имылъагъу. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏэщ. Щапхъэ куэд иӏэщ абы. Ауэ мыдрей ирада шэрӏиер, диным ехьэлӏа хуеиныгъэр елъагъу фӏыуэ. Арэзы тохъу. Етӏуанэр, ирада кэуниер, а къэдэрым ехьэлӏа хуеиныгъэр Алыхьым щӏыщигъэӏэр езым а ӏуэхугъуэхэм къагъэхъу ӏуэхугъуэра, занщӏэу къадэхъура, Атӏэ абы зыхуишэращ ар иту къыгурыӏуэну. Яни урысыбзэкӏэ самоцель жиӏэрэ. Ауэдэ щыӏэр ара, атӏэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ. Сыт и щапхъэр? Иблис къызэригъэщӏар. Е нэгъуэщӏ ӏейуэ мы дунейм тет мыхъумыщӏагъэр къызэригъэщӏар, ар зэрыщигъэӏэр. Сыт щӏыщигъэӏэр жыпӏэу щытмэ, абы узыхуишэрэ. Сыт зыхуишэр? Абы папщӏэ муслъымэныр зогугъуж, зоныкъуэкъуж, и псэм йозэуэж, тэубэ къехьыж, истигъфар ещӏ, апхуэдэурэ Алыхьым фӏыуэ илъагъум хуокӏуэ. Абы еныкъуэкъурэ, а ӏейхэм еныкъуэкъурэ, Алыхьым фӏыуэ илъагъум хуокӏуэж. Къывгурыӏуа? Аращи, Иблис е нэгъуэщӏу мыхъумыщӏу зыгуэр щыӏэу щытмэ, ар ӏей защӏэу зыхэлъым. Атӏэ езыр ӏейми, А ӏейм нэгъуэщӏыфӏым ухуешэж. Ещанэр, ирада кэуниер къэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэ, яни къэдэрым ехьэлӏауэ Алыхьым, Алыхьыр зыхуейр къэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Алыхьыр хуея. Къэхъуну, фӏэкӏыпӏэ иӏэ. Ауэ мыдрей ирада шэрӏиер къэхъункӏэ хъун, къэмыхъункӏэ хъун. Мис ар зэхэдзауэ щытын хуей, зэхэдзауэ къыбгурыӏуэу щытын хуей, къэдэр ӏуэхури къыбгурыӏуэн папщӏэ. Къэдэрым теухуауэ щхьэхуэу иджыри деджэну Тхьэм жиӏэмэ, ауэ мыр къыгуэхауэ щап. Ирада кауниер Алыхьым и лэжьыгъэр, цӏыхуми абы зыгуэр хищӏыхьын хуейуэ унафэ иӏэ, абы зыгуэр хэлъхьэ жаӏэу къыжраӏэ дунейм щекӏуэкӏ хабзэшхуэхэм теухуауэ. Итӏанэ, мыдрей шэрӏиер-щэ, шэрӏиери Алыхьым и лэжьыгъэхэм щыщщи, ауэ цӏыхум и ӏуэху хилъхьэну унафэ къыхуещӏ, едэӏуэну. Сыхуей цӏыхуфӏу щытыну, сыхуей цӏыху захуэу щытыну жери къыбжеӏэ. Шэрӏие кауния жытӏэри ара? Ирадэр, Алыхьыр зэрыхуейр. Иджы ар а зэхэдзыныр хуеиныгъэ къудейм и закъуэкъым иджы ар щызэхадзыр. Атӏэ нэгъуэщӏ псалъэхэм теухуауи, нэгъуэщӏ сыфэтхэм теухуауи зэхадз. Псалъэм папщӏэ Алыхьым и унафэхэр. Ар икӏи ауэдэу зэхадз тӏууэ. Шэрӏие кауния жаӏэу. Псалъэм папщӏэ Алыхьым хуит ищӏыныр зыгуэр, хуит ищӏыныр. Ар икӏи зэхадз тӏууэ. Зы щапхъэ къэтхьын. Е Алыхьым зыгуэр ищӏын жыуэ. Мис ари зэхадз тӏууэ. Къурӏэн щыщ зы щапхъэ. Алыхьым Каабэр, хьэрэм унэр ищӏащ цӏыхухэм я увыпӏэу. Я нэмэз щӏыпӏэ жиӏэурэ, цӏыхухэм я увыпӏэу. Алыхьым Каабэр, унэ хьэрэмыр ищӏащ цӏыхухэм я увыпӏэу. Яни увурэ нэмэз щащӏ. Зы а ищӏащ жыхуиӏэр хуэдэра зыхиубыдэр, каунийра хьэмэрэ шэрӏийра? Каунийр. Ара, нэмэз щамыщӏынкӏэ хъуну абы? Щамыщӏынкӏэ хъуну? Хьэмэрэ щащӏынкӏэ хъуну? Щамыщӏу къэхъуа зэ? Зыгуэрым щимыщӏу къэхъуа? Дэнэ щыпщӏэрэ? Ӏуэху щыпӏам апхуэдэм урихьэлӏа? Шэрӏий, шэрӏий. Алыхьым унафэ къахуищӏ хуэдэу цӏыхухэм. Ауэдэу щывгъэт, жиӏэу, ауэдэу фщӏы. Щывгъэт цӏыхухэм нэмэз щащӏу, мамырыгъэ щагъуэту, гупсэхугъуэ щагъуэту, жиӏэурэ. Ауэ Цӏыхухэм сыт щыгъуи щагъэтыфкъым ар, щамыгъэтыфа къэхъуа апхуэдэу, мамырыгъэ щыӏэу, нэмэз гупсэхуу щащӏ. Феджа, феджа хъыбархэм, мес а Хьэджадж жери щыӏащ залым гуэр. Абы и зэманым абы къезауэ, къезэуэну къэкӏуауэ къыдидзауэ щыта Каабэм къыди Мывэшхуэхэр къыдидзурэ, ӏэджи даукӏыхьауэ щыта, уеблэмэ Каабэм и зы ӏыхьэ къыгуаудауэ щыта. Ауэ къэпсым икӏэ къэранутӏэ жери щыӏа сектэ гуэр. Анэ зэманым Каабэм хэт мывэ фӏыцӏэр ядыгъуауэ щыта, ядыгъури зы щӏыпӏэ яхьри щагъэӏауэ щыта илъэсищэм щӏигъукӏэ. Итӏанэ къытрахыжауэрэ. Зэхьэщ къикӏыр. Абы къикӏыр цӏыхухэр егугъун хуейуэра, елӏэлӏэн хуейуэра. Итӏанэ сэ сщӏэр иджысту Каабэм зыри еӏусэфынукъым, Каабэм зыми зыри ирищӏэфынукъым. Жызыӏэ щыӏэ. Ирумыгъэщӏэн хуейуэра, ирумыгъэщӏэн хуейуэра, ирумыгъэӏусэн хуейуэра, мис ара псэм дэлъыр. Алыхьым езым езы Каабэм зихъумэжынура. Адэкӏэ, Алыхьым зэрилъагъу, зэрилъагъу, фӏыуэ зэрилъагъу зыгуэр, зэрыфӏыр. Илъагъур сыт? Цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу, ӏуэхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Е сыфэт зэриӏэр, апхуэдэ сыфэт зэриӏэр. Абы и щыхьэту сыт Къурӏэным къыпхухэхынур жыпӏэу щытмэ, куэд къокӏуэ Къурӏэным аят куэд. Мис, уахьсину Инна Аллаха юхьиббул мухьсинин. Цӏыхуфӏу фыщыт, Алыхьым цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Цӏыхуфӏу фыщыт, Алыхьым цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Е нэгъуэщӏ аят, Уаакъситу, инна Аллаха юхьиббул мукъситин. Цӏыху захуэхэр фӏыуэ Алыхьым елъагъу. Е нэгъуэщӏ, тхьэшынагъэ зыхэлъхэр, тэкъуа зыхэлъхэр Алыхьым фӏыуэ елъагъу. Нэгъуэщӏ аят дей. Нэгъуэщӏ аят дей къыщокӏуэ, тобэ къэзыхьыжрейхэр фӏыуэ елъагъу. Зызыгъэкъэбзэжхэри фӏыуэ елъагъу. Зэ къэдгъэзэжынщи аятхэм дей, Уахьсину, Цӏыхуфӏу фыщыт жеӏэ, ихьсаныр сыт зиӏысыр? Ар ихласра? Алыхьыр гупсым плъагъуу плъагъуу. Умылъагъум езым укъелъагъу жери ихьсаным зикӏхэр щызыщ, жиӏа дежым дей. Зы ихьсаныр а Алыхьым узэредаӏуэм я нэхъ лъагэ дыдэра ихьсаныр? Щхьэдэ щыӏэр ихьсаныра? Алыхьым фӏыуэ елъагъу мухьсинхэр. Уаакъситу, акъсатӏэ жиӏэмэ, захуэу щыт жиӏэура, лей зезымыхьэ. Ар цӏыхухэм щахэтым дей ирехъу, зыщӏыр ар Уи благъэ ирехъу, пэжыжьэ хамэ гуэру щрет, захуэу щытын. Мис ауэдэ ар фӏыуэ елъагъу Алыхь Тэхьэлэ. Мыбдежым дей зы щыжыӏыпхъэ. Алыхь Тэхьэлэ модэу щыт, фэри модэу щытмэ, фыщытыну фӏэфӏщ, жиӏэу зэхэфхаӏэ хьэдис. Алыхьыр дахэ, дахагъэри фӏыуэ елъагъу, жиӏэу мис ауэдэу. Алыхьыр модэу щыт, фэри модэу фыщыт, жиӏэу мис ауэдэрэ къокӏуэ зы хьэдис къокӏуэ. Е аят мис мыбы. Апхуэдэу. Дахэу фӏыуэ фыщыт, Алыхьым фӏыуэ щытхэр фӏыуэ елъагъу, жери. Абы къыхахар сыт щӏэныгъэлӏхэм? Абы къыхахар Алыхь Тэхьэлэм и сыфэтхэм щыщ щыӏэ жаӏэ. Сыфэтрэ а сыфэтым къикӏым хуэдэу щытын хуейуэ. Езы Алыхьым хэлъым щыщ гуэр уэри зыхэплъхьэну хуейуэ. Къыбгурыӏуа? Езы Алыхьым хэлъхьэм щыщ гуэр уэри зыхэплъхьэну хуейуэ къыбжиӏэу. Ауэ ар сыт хуэдэ сыфэтым теухуауи щытын хуей ауэдэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьыр псори хузэфӏокӏ, псэ хех, псэ хелъхьэ. Уэри сыт къыбжиӏэрэ? Къыбжиӏэ. Атӏэ, ауэдэ щызыхэплъхьэнур зэхэлъхьэ къыщыбжиӏэм и дейра, къурӏэн дэлил щиӏэм и дейра, хьэдис щыщыӏэм и дейра, аят щыӏэм и дейра. Ар щӏыжытӏэр суфийхэм яхэтщ езыгъэлей, псори жытӏэм, ауэ езыгъэлей, мис Алыхь Тэхьэлам и сыфэтхэр псори уэ къыпхэт хуэдэу къыщыбгъэхъун хуей, жаӏэу. Къыгурыӏуа? Уэ къыпхэт хуэдэу къыщыбгъэхъун хуей, ухыхьэн хуей, жаӏэу. Ухэзэрыхьын хуей абы, абы щыщ ухъун хуейщ, жаӏэу. Зэхэфха ауэдэ? Мыстхэми жаӏэ ар, философхэм. ӏущыгъэр, губзыгъагъэр ар Алыхьыр зэрыщытым хуэдэу ущытыныращ, жаӏэу. Ар хъунукъым жыпӏэ. Ар егъэлея. Атӏэ, дэ дэ дей дыкъыздэувыӏэр. Дэ Къурӏэным къыщыкӏуамрэ суннэтым къыщыкӏуамрэ дей дыкъыщоувыӏэ. Модэу фыщыт, зыдыжиӏэм дей дыщытыну иужь дит, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ, адрейхэм дыхэӏэбэ. Аят къыщокӏуэ Къурӏэным. Ахэр захуэу къыфхущытыхукӏэ, фэри захуэу фахущыт. Ахэр захуэу къыфхущытыхукӏэ, фэри захуэу фахущыт. Алыхьым тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ елъагъу. Тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ елъагъу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мушрикхэм. Псалъэ къывата тетыхукӏэ фэри фытет, фемыт. Ар зэфхулӏа зэгурыӏуэныгъэм тетыхукӏэ фэри фытет. Япэ фищу фымыкъутэ. Фэ фымыкъутэ. Е мис ауэдэу щытыныр а зэгурыӏуэныгъэм утетыныр сыт зыхыдегъэубыдэр Алыхь Тэхьэлам? Тхьэшынагъэм щыщу. Алыхьым фӏыуэ елъагъу тхьэшынагъэ зыхэлъхэм. Абы къикӏыр сыт? Ауэдэу ущытыныр Алыхь тхьэшынагъэм щыщура? Ат-тэкъуам щыщура? Псалъэ птам утетыжыныр. Нэгъуэщӏ аят дей къыщокӏуэ. Инна Аллаха юхьиббу т-тэууабин. Алыхьым тобэ къэзыхьыжрейхэр фӏыуэ елъагъу, зызыгъэкъэбзэжхэри фӏыуэ елъагъу, жери. Жытӏатэ аятыр. Ар зэбгъэтхынущ. Тэууабин. Тэууаб жиӏэмэ, тобэ куэдрэ къэзыхьыж жиӏэурэ. Зэ тобэ къэзыхьыж жиӏэрэ, а хьэлыр зыхэлъым таӏиб жаӏэ. Ауэ ар куэду зыхэлъым тэууаб жаӏэ. Сыт тобэ къикӏыр? Гуэныхь пщӏам ухущӏегъуэжынра? Ара абы и определение. Гуэныхь пщӏам ухущӏегъуэжынра, къэбгъэзэжынра, къекӏуэтыжынра, Алыхьым къабзэу узищӏауэ щытам утехьэжынра, абы дей бгъэзэжынра? Ар цӏыхум ехьэлӏауэ. Ауэ Алыхьым и цӏэхэм ящыщщ Тэууабыр. Ат-Тэууаб жери къокӏуэ Алыхьым и цӏэ. Къакӏуэӏэ? Дэ дауэ къызэрыдгурыӏуэнур? Абы ара? Нтӏэ, мис абы теухуауэ ар зэбгъэтхын ису. Алыхьым тобэ хэлъыр, и тобэ жиӏэр, тобэ бгъэдэлъыр къызэрыбгурыӏуэнур жи Ибн аль-Къайим ар зи псалъэ. Ибн аль-Къайим сыт жиӏэр? Тобэ къэпхьыжыну хуит укъищӏын, жиӏэр. Хуит укъищӏын, ар къуигъэхъулӏэн, ар зы ӏыхьэ, етӏуанэрей ӏыхьэр къабылу пӏихын, къабылу пӏихын а уи тобэр. Тобэм хибжэн а уи тобэр. Къыбгурыӏуа? Зэра Алыхьым и тобэр. Япэрауэ къуигъэхъулӏэн ар. Хуит укъищӏын, тобэ къэпхьыжын, етӏуанэрауэ а къэпхьыжа тобэр къабылу пӏихын. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей Алыхь Тэхьэлам тобэ жиӏэу ар и цӏэу къакӏуэ. Уэ юхьиббул мутэтӏэхьирин, зызыгъэкъэбзэжрейхэри фӏыуэ елъагъу, жиӏа. Мутэтӏэхьир зызыгъэкъабзэра, тӏэхьарэ псалъэм къытокӏыж ар. Сыт тӏэхьарэтым къикӏыр? Къабзэныгъэ жиӏэура? Сыт зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыр уэ? Фӏеягъэр. А фӏеягъэр тӏууэ ягуэш. Фӏеягъэм зыкъыхыбогъэкъэбзыкӏ. А фӏеягъэри тӏууэ ягуэшыж. Фӏеягъэу плъагъу, узэӏусэ хъу. Абы зыкъыхыбогъэкъэбзыкӏ, зыбогъэкъабзэ. Фӏеягъэу умылъагъу, гъэпщкӏуауэ, сыт ар зищӏысыр? Гум илъ узхэра? Мис а и щхьэ дыдэм щыщӏэдзауэ, Алыхьым гъусэ хуэпщӏыным деж щыщӏэдзауэ, укъехыурэ фыгъуэн жыпӏэми, ижэн жыпӏэми, сэ сщӏэрэ, зыгуэрым ухузэгуэпын жыпӏэми, апхуэдэурэ а псэм илъ гум хэт узхэр зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын. Мис ахэр фӏыуэ елъагъу. Адэкӏэ, аят Къурӏэным щыщу, Алыхьыр фӏыуэ флъагъуу щытмэ, сэ си гъуэгум фытети, Алыхьми фӏыуэ фыкъилъагъун. Мы аятыр къыщӏехам и щхьэусыгъуэу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, Ибн Кэсир хуэдэу нэгъуэщӏхэми, Алыхьыр фӏыуэ ялъагъуу зыгуэрхэм закъыщыхъужати, долъагъу дэ жаӏати, мис мы аятыр къригъэхащ, Алыхьым ахэр егъэунэху. Игъэунэхуу мы аятыр къригъэхащ. Къыбгурыӏуа? Алыхьыр плъагъумэ, мис мыбдеж къыщыгъэлъагъуэ уи лъагъуныгъэ, жери. Дауэдэу зэрыбгъэлъэгъуэнур? Диныр зепхьэмэ, бегъымбарым и гъуэгум утет. Аращи, дэтхэнэ зыуи Алыхьыр долъагъу, бегъымбарыр долъагъу жызыӏэми, йопсалъэ мы аятыр. Плъагъумэ, мис мыбы жиӏэм тет абы едаӏуэ. Сытми, дэ дызыхуейр Алыхьым лъагъуныгъэ жыхуиӏэр, ауэдэ сыфэт зэрыбгъэдэлъыра, ар тщӏэну дыхуейуэра? Сыфэт дапщэ къэтхьар иджыри къыздэсым? Дэ къыпхуэбжыжын? Блы нэхърэ нэхъыбэ хъуа? Сытми, ипэм дей зэрыжытӏам ещхьу, блым дей къыщыувакъым а сыфэтыр, атӏэ нэхъыбэ куэдкӏэ мэхъу. Ашарихэм зэрыжаӏам хуэдэу щытыр. Итӏанэ, мыхэр къызэрыбгурыӏуэнури жытӏа япэм. Алыхьым езым къызэрезэгъыжым хуэдэу. Алыхьым фӏыуэ елъагъу. зыгуэр жыпӏэу щытмэ, дауэдэу зэрилъагъур? Уэ зэрыплъагъум хуэдэу, цӏыхум дауэдэу зыгуэр зэрилъагъур? Цӏыхум езым и лъагъукӏэ гуэр иӏэжщ, зыгуэр фӏыуэ щилъагъум и дей. Абы ебгъэщхь хъунукъым Алыхь Тэхьэлэ, атӏэ езым къызэрезэгъым хуэдэу. Мис а Алыхьым фӏыуэ елъагъу зыгуэр е цӏыхум Алыхьыр фӏыуэ елъагъу жыпӏэмэ, Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьауэ е Алыхьыр бгъэпуда хуэдэу къокӏ жиӏэу жызыӏэ щыӏэ. Ашӏарийхэм яхэтщ апхуэдэ жызыӏэ. Алыхьым фӏыуэ елъагъу жыпӏэу щытмэ, дауэ Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъунур? Цӏыхура апхуэдэу зылъагъур? Алыхьым дауэ зэрилъагъунур? Жаӏэ. Цӏыхум Алыхьыр фӏыуэ елъагъу жыпӏэмэ, дауэ Алыхьыр зэрилъагъунур? Ар къезэгъкъым Алыхь Тэхьэлэм фӏыуэ плъагъуну ауэдэ щытыкӏэ, жаӏэ. Мис ауэдэу жызыӏэ щыӏэ. Нтӏэ дауэдэу мы аятхэр зэрызэпкърыпхынур Алыхьым фӏыуэ елъагъу жыхуиӏэр? Тхузэпкърых жаӏэу щытмэ, Алыхьым зыгуэр фӏыуэ елъагъу жиӏэу щытмэ, лэжьыгъэр ӏех, псалъэм папщӏэ. Илэжьар ӏех, къабыл ещӏ, арэзы къытохъуэ, жиӏэуращ жаӏэ. Цӏыхум дауэдэу Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъур, ар зэпкърых жаӏэу щытмэ, цӏыхуми Алыхьым хуэлэжьэныр фӏыуэ елъагъу. Абы къыхуигъэува къалэнхэр фӏэфӏщ, фӏыуэ елъагъу. Ара зэпкърыхын жари, мис ауэдэу зэтрахуа и мыхьэнэр. Дэ къомым дыхэттым, дэ сыт жытӏэр? Цӏыхум езым и лъагъукӏэ иӏэж, Алыхьым езым и лъагъукӏэ иӏэж. Утиша абдежым дей. Аитӏур зыкӏи зэщхьэ, зыкӏи зэхуэдэ. Щӏызэпкърыхыни щыӏэжым. Тэмэм. Арат Тхьэм жиӏэмэ, абы нэс ирикъутотцӏэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Итӏанэ мыбы итт къеджэну мурад тщӏат, Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ. Дапщэщ Алыхьым мыр иухащи, дэ зыри тхухэщӏыхьынукъым. Абы щхьэкӏи сэ сумыгъэкъуаншэ, сыт жыпӏэу ауэдэу щыжыпӏэнур, щыжыпӏэну ущыхуитыр, сэ щыщыхуимытыр, жери мис апхуэдэ упщӏэ. Алыхьым иухати къэхъуа, сыт зэбгъэщӏэнур? Алыхьым иухати щыӏа, сэ сыт абы си ӏуэху хэлъыр, жиӏэу мис ауэдэу. Мис абы теухуауэ жэуап щӏэныгъэлӏхэм зэратыр, Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ, гуэныхьхэм ехьэлӏауэ, гуэныхьхэм ехьэлӏауэ зэикӏи иухати сщӏа, Алыхьым хуейти сщӏа жыпӏэну ухуиткъым. Ухуиткъым зэи. Ар зэщхьыр мис а мушрикхэм Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Алыхьыр хуейтэмэ, дэ Алыхьым гъусэ хуэтщӏынтэкъым, жари. Алыхьыр хуейтэмэ, гъусэ хуэтщӏынтэкъым, ширк тщӏэнтэкъым, жари. Абыхэм яшхыдэу, яхуимыдэу къыщокӏуэ. Мис ар дэлил абыкӏэ щапхъэ къэпхь зэрымыхъунур. Сытми гуэныхьхэм, мыхъумыщӏагъэхэм теухуауэ зэикӏи къэдэр ӏуэхур тегъэщӏапӏэ пщӏы хъуну. Ауэ гузэвэгъуэхэм теухуауэ тегъэщӏапӏэ пщӏы хъуну жаӏэ, гузэвэгъуэхэм теухуауэ. Гузэвэгъуэ гуэр къэхъуа, уэ уи ӏуэху хэмылъ, зыри пхухэмылъхьэну, лӏэныгъэ гуэр е нэгъуэщӏ. А мис ауэдэм и дей Алыхьым иухати къэхъуащ жыбори, зыбогъэтыншыж абыкӏэ. Уи щхьэм, уи гум тыбохыж а хьэлъэ. Е гуэныхь пщӏауэ, пэж дыдэу гуэныхьу, ауэ гуэныхьым ухущӏегъуэжауэ, тобэ къэпхьыжауэ, ауэдэу ущыт пэтрэ зыгуэрым къиундэкӏыжу щытмэ, ауэдэу ущыта нэгъуэщӏащ жиӏэмэ, мис абдежым дей Алыхьым иухати сщӏащ жыпӏэну ухуитщ, жи. Абы щымыӏэу къабзэ ухъужа, къабзэ ухъужа. Абы и щапхъэр сыт? Абы и щапхъэр Адэм алейхи сэламрэ Муса алейхи сэламрэ зэрызэдэуауэ щытара, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏэжа хъыбарыр. Адэмрэ Муса алейхи сэламрэ зэдауэри, Адэм текӏуат жери. Дауэ зэрызэдэуар? Муса алейхи сэлам Адэм къытхьэусыхащ, уэ уи зэранкӏэ жэнэтым дыкърахуащ, жери. Гуэныхь тщӏэри, жэнэтым дыкърахуа, мис иджы хьэзаб ттелъу мы дунейм дытетщ, жери. Арати, Адэм алейхи сэлам къэпсалъэри, Алыхь Тэхьэлам сэ сыкъимыгъэщӏ хуэдэ илъэс плӏыщӏ ипэ иту схуиуха ӏуэхугъуэм теухуауэ сэ сыбгъэкъуаншэу ара, жери. Арати, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам сыт жиӏа? Адэм текӏуащ, жиӏа абдежым деж. Адэм текӏуа. Мис ар щӏытекӏуар жаӏэр щӏэныгъэлӏхэм, яни тобэ къихьыжауэ, зигъэкъэбзэжауэ, гуэныхьыр щӏигудэкӏыжын щымыӏэ зэманым жриӏати аращ, жиӏа, жриӏати аращ. Тэмэм. Итӏанэ Адэм алейхи сэламыр, Адэм алейхи сэламыр щӏым къызэрехар. Зыр ӏейуэ щыткъым зыгъащу щытмэ, мыхъумыщӏу зыщӏрэ абы ухущӏегъуэжыну, уи щхьэм егудэкӏыжыну ауэдэу щыткъым. Атӏэ джумыӏэ махуэр Алыхьым щӏигъэлъэпӏахэм щыщу жери къокӏуа джумыӏэ махуэм Алыхьым Адэм алейхи сэлам къигъэщӏа, абы ирихьэлӏэу жэнэтым иригъэхьа, абы ирихьэлӏэуи жэнэтым къригъэкӏыжащ жери. Абы къикӏыр сыт? Джумыӏэм и фӏыгъуэхэм хибжа къызэрыригъэкӏыжар? А жэнэтым къызэрыригъэкӏыжар джумыӏэм и фӏыгъуэхэм хибжа. Абы къикӏыр сыт а къигъэкӏыжыныр? Мыхъумыщӏагъэура зы ӏей гуэрура? Абы и щхьэусыгъуэкӏэ уэ абы узэрытетра а жэнэтым уезыгъэгъэзэжынури ӏэуэлъыпсыр жысын ар абы иуха ӏуэхуу щыту къэхъун хуейуэ. Ар аращ зэрыщытыр. Зыри Алыхьым хуэмейуэ зыри къэхъуу. Ауэ мис Алыхьым хуейуэ.